Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga law. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a 38 lang na hpung shawa zuphpawng kaba du wa sai lam kabu ba shiga shana dat ga ai. Ya ndai gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu ningja sharawt manau nau na manau wang rai nga ai. Ndai gaw, jahpawt shagu Chyum laika sharin na, aten hpring jai lang na gawknu kaba rai nga ai. 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaba a ga baw gaw, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a 2018, 2022 magam gun ladaw a ningbaw ningla ni hpe mung jawm lata san mat wa na re. Mashata 22 bat 4 ya shana hkying 5 aten hta gaw hpawng hpaw lamang nga na re. Dai lamang hta ginwang hte ginwang rai nna, zuphpawng ginra de yan shang wa ai lam nga na re. Shana shagu na lamang ni hpe mung grai hkrat hkra hkyen lajang da ga ai. Dai hta ginwang madu ni a hkalum lamang, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap ni a sasana masing, KTCS, KTC gut hkai chyum jawng ni a lamang, KBC sasana shingni ngu ai mahkawn hpe ginwang hte ginwang ka shingjawng ai lamang, KBC ramma magam dap a To Work a Nation ngu ai kamung nau ra lamang nga na re. Shat lusha seng ni hta, ga mi lap 2500 hte hkru hkra lusha lu na matu hkyen lajang da ga ai. Zuphpawng sa ai ni angwi apyaw hte hkring sa lu na matu, yup shara ni hpe hkyen lajang da ga ai. 2018 ning, Mashata 22 ya kaw na 25 ya laman hta galaw na rai nga ai, 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaba hta, mungdan kata, mungdan shinggan shara shagu hta nga nga ai nu wa ji nban ni yawng shang lawm lu mu ga, hpung shawa zuphpawng kaba yawng hpe la nga ai. 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaba de, wai maw.